E mea ana te kōrero, ko tahi te whakāhua e āhei ana ki te kōrero I te mano kupu. Heoi anō, ko tēnei te wāne. He maha ngā ua I puta mai I tēnei kāwanatanga, e pāna ki te iwi, e pāna ki ngai tātou o te Waiariki hoki. Nā reira, ko tēnei te wā. Moriori te whānau. So today we have an extremely interesting article about the repeal of the treaty obligation in section 127 of the Education and Training Act and where that came from. So He roia a tānia Waikato no te teko ko hohou tōna rongo ki runga pai pāpori. He tata ki te iwa tekau mano te hunga whai I aia ki runga o TikTok. Nā te mea ko te rōpū kākāriki te pāti I tū ake mo te taia, ne? Mō papatuanuku hoki, ko au he kairongoa mō ngā tau e maha. Nā reira, ko tērā te pāti e tū mai mō ngā uara tatatonu ki tōku nei nākau. Ka mene a hau I tēnei rā, nā te mea ka tono atu te karere ki te ao, ka tai mai ngā wāhine maraikura ki te pāti kākāriki. I te mane, mautonu ana ngā ingoa o ana kaitono I a tūia e pātai ana, e rua rā ki muri, pānui o kawatia ai e ia I ngā ingoa o ngā mana wahine tokotoru. Nui te honore o mātou o te pāti kākāriki kia karere atu e ngā wahine e toru mō ngā rohe o Te Tai Tokerau, Waiariki me Te Tai Tokerau me Ikaroa Rāwhiti. I hoki mai a hau, nā te mea, I te wā he āhua māwewi taku māma, tōku māma, I kōrero maua o tēnei haerenga. Engari, kua whiturangitia ia, nō reira, kei konei a hau, māma. Kua peke pāti a heather I te pāti Māori e raru noa ana. Nā rātau I takahuri I aia I te kōwhiringa pōti whānui o mua, I nā aia nei kua huri ia ki te tikiti kākāriki ki te Ikaroa Rāwhiti. Well, I've had a good rest. You know, I've had a 3-year rest. I'm ready. I was ready back then, but probably even more so ready now. A chance to reflect over those 3 years, where my values lie, and yeah, I'm really happy. I'm being well looked after. Koia hau e whakaro ana ki a Heather me tōna whakaete, tōna pūmau ki te kaupapa, me taku tono ki aia me whai whakaro ki te rōpū kākāriki. Kei konei he rōpū tōranga pū e kaha tautoko ana I ngā hiahia me ngā wawata o te iwi Māori, o tira te tiriti o Waitangi me he whakapūtanga. Kua mutu ngā mahi tango whakāhua mo te pai tukutuku me te pai pāpori o ngā kākāriki, ko te mahi inae nei, he whai pōti me te tautoko mai ngā kai pōti. Roihana nuri, tūia.